Okay, hello everybody. So please welcome back to my channel. We learn languages. Okay, so it's very long that we haven't met each other. So today all of you meet me again and we are going to do our lesson all together. Okay, so today's lesson is lesson 62. We are talking about the word pai. Pai, it means someone, anyone, or who. Okay, so all of you can go through it right now. Here we go. Lesson 62. Pai, someone, anyone, who. Sentences 1. ข้าเจ้าย้านว่าสิบ่มีไผสนใจข้าเจ้าจึงบ่เอามา They were afraid that no one would be interested, so they didn't bring them. ข้าเจ้า they ย้านว่า afraid that สิบ่มีไผ no one สนใจ interested ข้าเจ้า they จึง so บ่เอามา didn't bring them บ่มีไผสิประกันความปลอดภัยของข้าเจ้า There is no one to guarantee their safety บ่มีไผ There is no one สิประกัน to guarantee ความปลอดภัย safety ของข้าเจ้า there 3. บ่มีไผให้คำแนะนำแก่ลาวจึงเฮ็ดผิด There is no one to give her advice, so she made mistakes. บ่มีไผ There is no one ให้คำแนะนำแก่ลาว to give her advice คำแนะนำ advice ลาว she จึง so had ผิด make mistakes 4. ลาวอยากรู้ว่าสิมีไผไปบ่หรือบ่มีถ้าว่าบ่มีไผไปลาวสิไปผู้เดียว She wants to know is there anybody's going or not. If nobody is going, she will go alone. ลาว she อยากรู้ว่า want to know สิมีไผไปบ่ Is there anybody's going หรือบ่มี or not ถ้าว่าบ่มีไผไป If nobody's going ลาว she will ไปผู้เดียว go alone 5. ลาวว่ามีหลายคนอยากเรียนการแต้มรูปแต่ว่าเดี๋ยวนี้ข้อยยังบ่เห็นไผมา He said that there was a lot of people wanted to learn how to paint, but now I haven't seen anyone come. ลาว he ว่า said that มีหลายคน there was a lot of people อยากเรียน wanted to learn การแต้มรูป how to paint แต่ว่า but
เดี๋ยวนี้ now ข้อยยังบ่เห็น I haven't seen ไผมา anyone come 6. รถลาวบ่ดีถึงบ่มีไผอยากไปนำลาว His car is not good so nobody's want to go with him รถลาว his car บ่ดี not good จึง so บ่มีไผ nobody อยากไป want to go นำลาว with him conversation มีไผสิไปช่วยเหลือลาวบ่ Is anyone going to help her มีไผสิไป Is anyone going ช่วยเหลือ to help ลาว her บ่ is question word มีข้อยสิไปช่วยเหลือลาว Yes I'm going to help her มี yes ข้อยสิไป I'm going ช่วยเหลือลาว to help her มีไผอยากติดตามข่าวนี้บ่ Does anyone want to keep up with this news มีไผอยาก Does anyone want ติดตาม to keep up with ข่าวนี้ this news บ่ question word มีเราอยากติดตามข่าวนี้ Yes she wants to keep up with this news มี yes เรา she อยาก wants ติดตาม to keep up with ข่าวนี้ this news มีไผได้เฮ็ดรายงานให้เพิ่น Did anyone make a report to him มีไผ Did anyone เฮ็ดรายงาน make a report ให้เพิ่น to him บ่มีไผ No no one did บ่ no บ่มีไผ No one did มีไผอยากแลกเอาเงินดอลลาร์บ่ Does anyone want to exchange your money for dollars มีไผอยาก Does anyone want แลกเอาเงินดอลลาร์ to exchange your money for dollars บ่ question word บ่มีไผ No no one does บ่ no บ่มีไผ No one does Okay, here are some notes. You have to learn more and more. Okay, so look, note number 1. The verb me may have sentence complements when it's occur without noun phrase or subject. When the verb me used without subject, so it always follow with sentence complement. Okay, look the form me plus sentence complement. The verb me without subject stand alone. Okay, and follow with sentence complement. Okay, look example. มีหลายคนอยากไปช่วยเหลือลาว Okay, in front of the verb me, no noun phrase or subjects. So
stand alone and follow with sentence complement here มีหลายคนอยากไปช่วยเหลือลาว There are a lot of people want to go and help her. Note number 2, the word pai. The word pai is the indefinite pronoun and it means someone or anyone. But it can be the question word, it means who. Okay, look example. Lao men pai. You can see the word pai. It means who. Lao men pai. Who is she? Yeah. So the word pai here, it means who when it is question word. Lao men mia koi. Okay. She is my wife. Another example. เพื่อนถามว่ามีไผอยากออกไปบ้านนอกบ่ Okay, you see the word pai here is it is indefinite pronoun here. So it means anyone, right? You can see เพื่อนถามว่ามีไผอยากออกไปบ้านนอกบ่ He asked if anyone wanted to go out to the countryside. Okay. You see, pai here stand for indefinite pronoun and the other stand for question word. It means who. And indefinite pronoun here, it means anyone. Okay, my today lesson come to the end now. And I would like to say thanks for all of you to join my session today. And one more thing, if you think that my lesson is very helpful, please share it right away. Thanks in advance. Bye bye. See you next lesson.